Maramo Soninko wori xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini, waxatin kiɲe o ga xibarun kini xa gelle xatelen ka suganinte Sahel TV. O ga xibaru ku joppana xa da noxu be, xa wo ti nanti daru Soninkon kofo be ga yere, i di taxe deberi, ken taxe ga teli kebe. Na wutu lenki kota ŋa, ku bito kebe ga sanqi nanti tankargero fo sere, furengi yole tiya gejiya. I ga tini kebe ra ŋa clandestin xibare ŋa, i ga lawa gemme i moxo be, a do xadi i ga lawa surmadu wutu, ku fini di meni ŋa i ga lawa gemme i moxo be. Yo, o na tuni xa te nanti, ken kota, fure ɲan toxo geji noxo ŋa, tankargero soro manime be ga yi, fo ŋa telle Soninko manime ngebe ŋa noxo ŋa, su toxo do girma xoro mu ŋa. Yo, ken ɲa sababu, Soninko ŋi taxu nanti i na feri ɲa, i na sime wutu, ku do i ga lawa gemme kunŋu moxo be. Yo, ken noxo ŋa ntime maxa i ti commission ni kere, kun commission ga sikki do kebe batte ŋa, fo su ga telle xo ken xibare, i ga lawa gemme i moxo be, i ga lawa surmadu wutu, ku do fini ku be ni ga lekku donki du, o xa ga lawa ro ni noxo ŋa xo moxo be ya. Wanda girno ŋa i ga tini ku be ni da ŋa FND ya ga ni ku be ni ga ni opposant ŋa, xa wo ti nanti xa ken kota i di conférence de presse deberi, ken conférence de presse noxo ŋa i ri ko nanti lenki kota ŋa i mulla i ku i suna me famu document kamma i su ga ri ken signé. Ken ga telle kebe nanti i ni mulli ga candidat bane ya wutu, ku do sugandu ku be ni ga ri ni 2019 kebe o ga noxo ŋa katta na xari ŋa. I ga lawa ro ni ti ke ŋa. Yo, o na tuni xa nanti ke na xani mansu, i do girnan xenne ɲani me, nanti sunan kefi, i na candidat bane wutu, i ga ro ni ti ken candidat ku do, fo be ga telle xo gil sugandu ku be ni ga ri ɲa, ke sine noxo ŋa. Wanda girno ŋa telle xa da ŋa o jamane ke, ka kebe ga sikki do, fo be ga noxo gilli jamane ke dusturun tangane, i ga tere majlis dusturi, xa wo ti nanti lenki kota ŋa, a xa ken xibare a ga ri kebe deberi, yo, i ti i xa i sigi noxu ŋa ni kebe, jamane ke xirse ŋa biren be a ga ri communiqué kebe bundi, nanti lenki kota ŋa i na feri ɲa, fo su ga telle xo gilli ga tini ku be na initiative ni ku, a da ku be ni ga troisième mandat ke xibare ŋa i na sigindi. Yo, o na tuni xa i ta nanti, ke na xa ndanginte fo be ga noxo troisième mandat xibare ŋa, a do na constitution ke sanse, a digame ngobo, ma jamane ke xirse ɲimga, kayiti buguni nanti lenki kota ŋa kungolu i ni sigindi, i ke fo be ga telle xo troisième mandat xibare ko nantantudu, jamane ke ro munga sugi taxu i gote kebe, i ni ke ɲa dorono. Wanda girno wa telle xa da ŋa assemblée ŋa, assemblée ŋa xa wo ti nanti projet de loi be ga telle no ŋa fo be ga telle xo gilli sport xibare ŋa su toxo do ku be ni ga foni wutu, ku do kunŋu lawa sembe kini ya, ou bien a ga lawa i encourager ne, i ga na ni jouer ne. Yo, xa wo ti nanti duna do ko sur ke projet, i ri fene, yo, Mauritanie xa assemblée ke, i ri ken adopté, a wure gen kebe. Na ken kaba fo be ga noxo gilli sanga noxu ŋa, sere be te ke ŋa, ken no ministre be ga sikki do fo be ga noxo fo nan xaya wa do fatan bakke. Yo, a daga te gouvernement ke da dono ŋa, yo, a ri ko nanti ke projet de loi, a important ŋa di kebe, a ga fo be sorono su toxo do fatan bakke xibare ŋa, parce que fatan bakke ku ga na ra noxo ŋa, a wure gen kebe bakka fatan bakke ngolle ɲa. Wona xibaru ku ɲama ti noxu be ga ni Algérie. Algérie xa i xa do maxsuro ne ɲani me ku do sugandu ku be ni ga ri ɲa ke sine. Yo, wona tuni xa ta nanti jamane ke xirse ŋa ga ni Bouteflika, ke na xa ne ku sino man me anta du, anta a tampinte ɲani. Yo, xa ga ɲa wo ɲa ni jamane marna. Yo, ke ɲani i xa lenki kota ŋa i do préparation ɲani me sugandinu ku be ni ga ri ɲa ke sine noxo ŋa su toxo do xa suri ku. Ku do i ga lawa jamane ɲimanke sugandini. Yo, timme maxa sere be ga noxo gilli Abdelaziz Bouteflika, a noxo xarbisa haqqile ɲa ga finne i ga i taqe lono ku sugandi duwa. Yo, xa ga nta ɲa korosu ne ŋa ri kebe ko i ta nanti lenki kota ŋa i go ke ya ga moxo be, a yonkin saha ke me am taxu, xo a ga n xaw ɲaana moxo be ya. Maramo Soninko ko ana xibaru be gori kita xaranga gille xatilen kasuwaninte Sahel TV warna jamro wuro.